Siasa cia kithurano kia 2027 ni taka ikujukia mukondo jungi o buria ntuku igwita. Nyuma ya gikuu kia Raila Odinga, mantu kathumba ni jonekete gukarika kienine kii gia siasa, mono mono kiri giti kia mutongeria wa nthiguru. Kinya nyuma ya William Ruto uria ukwenda kurwira giti giki kairi kuuga ODM ikethira iri ndene ya thirikari, nandi ruarua noonekete kuuga gutiwe agukira 2027. Ruto akiuga baria bakarungama akabathambia rukiri kainda. Untu buu bukioneka gucokerua ruone ni akiama ba ODM, bamwe bakiuga no mwanka bakethira bari na muntu ndebene kurwira giti kiu. Giti kia munini wa rais kinya kio gikioneka kugia mwanki bunene, na kiuria kiri kethira Kindiki akethira ari kanyene kau 2027. Jaa jonthe jakioneka kuumia karata iji ya siasa. Mutugi Kare na gichunki gia siasa. Nyuma ya gikuu kia Raila Odinga, nandi metho ja siasa jategete mwankene jwa 2027, mono kiri giti kia mutongeri wa mugongo. Indi nkurikania ntuku ya mathiko ja Raila Odinga, akiama ba ODM ni baugire siasene twitite, kiama kiao no mwanka kiethire kiri thirikarine kana kiri murengo juria jukathia thirikari, ndibo batikwenda kwithira bari kirute ruregani na thirikari kairi. Agosti tunapiga kura. September, we are either in government or we are government. ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government. Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Na ndikia kumenya kiri atongeria baria bakumereria mata giti kia mutongeri wa mugongo, na kinya uria ugikaririte thaa iji Rais William Ruto, na kwenda siasene iu ethira iketha kura na aria mutigire Odinga ari na kathari mono, ta ntere cia Nyanza, Western, Coast, Nairobi, icigo bimwe bia Eastern, na kinya ntere imwe cia Rift Valley. Na nandi ni twigitue atongeria ba kiama kia ODM bagita Rais Ruto gutonya kiamene kiu, bakiuga mwankene juu jwa 2027 no mwanka kiama kiao kithire kirungika mutongeria wa mugongo. I can assure you that in 2027, we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta, kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo, kama unataka, kuja wapi? ODM. Ntuku ciarua mono, Rais Ruto na gikeno akiuga mutongeria uria aringithimana nawe kathari siasene iji twitite arari Raila Odinga, na nandi atio aruga bau bangi akabekira rukiri mono. Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Migambo iu ya Rais Ruto itijukiritwe na woro ni Edwin Sifuna, uria ni mwandiki wa kiama kiu kia ODM, na akimicokia na augite bari tayari kuthimana nawe kathari. Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, "Oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura." Kuna mjumbe hapa ametuambia, "Mtoto wa simba ni nini?" Watashangaa sana. It is high time for others to remain in that opposition. We are in it to win it. Na kiri migambo ya mutongeri wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ya igoro, nethirite akiuga Rais Ruto bagakabana nawe ndebene, na akiuga niria akamenya nibo bau, ni untu bwa kiria akuuga noka kubaruma, na nkoro ciao itigwiritue kinya kanini. Anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Ni matusi, si matusi? Ni madharau, si madharau? Wewe Githinji, ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu. Na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8, 2027. utajua roho zetu zimechafuka. Kiuria kingi tutegete siasene iu, thirikari ya broad based ikomia mwanka tukinya siasene bagwatirite Rais Ruto, ta uria baugire mathikone ja mutigaire Odinga, aria mwandiki wa kiama kiu Edwin Sifuna augite broad based tio kiama, na akiuga nandi atongeria ni batige kwingicania muringi kura. Inside the broad-based government, that is the last standing instruction that Baba gave us. Left us in broad-based, we will remain. Si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad-based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi. Tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa. Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie colour ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. It is not a party, it does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in government. But we are not going to be a party which will be out of government. Muthiene narua jukiringa mwaka jumwe kuma riria Kithure Kindiki ajukirie wathani ta munini wa mutongeria wa mugongo kuma kiri uria wari ku Rigathi Gachagua. I, Kithure Kindiki. Kiuria kinene kethira Rais Ruto ageeta nawe ndebene siasene twitite, ni untu kuri na ngutu ati kiama kia ODM ni baukubia giti kiu, na nandi ni twonete atongeria ba Meru bakiuga bo bakagwatira Kindiki na njira ya kwithira bakigwata Rais William Ruto mbaru siasene twitite, bakiuga iu nio njira yonka aki ya kwonokia Kindiki. Ni kesi gwatwika ukagwaka Kasongo aende 2027, ona Kasongo, ona Kindiki, bonthe be mutaro, be mutarone. Kenda tusevu Kindiki a rais wetu e Mumiru, imwanka tokwe Ruto 2027, nikenda bageta bepe ou, no yathire ngugi ewe anenkera Kindiki a rais wetu. Athani akuringa biama, areta mwana wetu Kindiki amwethia number 2, giti kiria Saitoti ewe nakio. Ati butikung'ania giti kiu, ni bukwatiga na giki atugire kingi kirimene ndere ingi. Ruci. Bwinakio already. Utigirio nyomba eku itwa Karombe kwa Muturi. Nkiripotera nteto cia Weru Weekend, gichunki gia siasa, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.